Parlamentu Nasionál aprova ona iha jeneralidade halakon totál Lei Pensaun Vitalísia ho votu unanimidade. Kinta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál realiza plenária estraordinária ba diskusaun no votasaun ba termu jerál proposta lei númeru 10, enkuadramentu jurídiku ba seguransa sosiál, titulár órgaun soberanu, no lei númeru 11, revoga pensaun mensál vitalísia ba eis-titulár órgaun soberanu sira. Iha votasaun ba proposta lei númeru 10 la pasa, tanba hetan votasaun a favór 22, kontra 38, abstensaun ida. No lei númeru 11 kona-ba revoga pensaun mensál vitalísia ba eis-titulár órgaun soberanu pasa ho votus ho unanimidade, a favór 61, kontra 0 no abstensaun 0. Durante plenária, bankada sira iha Parlamentu Nasionál apoiu totál hodi halakon Lei Pensaun Vitalísia. Iha intervensaun deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares hateten, bankada CNRT apoiu totál ho proposta lei númeru 11, hodi hamoos totál Lei Pensaun Vitalísia, husi primeira lejizlativa to'o fim do mundo. I povu lian-laek sira. Depois de rona tiha leitura husi proposta númeru 10 ho númeru 11. Primeiru, apresia ba Prezidente Komisaun A ho membru sira hotu, tanba bele konklui ona proposta rua ne'e. I husi proposta rua ne'e, ha'u atu bele hatete de'it katak ha'u husi bankada CNRT, ha'u apoiu totál proposta númeru 11, ne'ebé mak mai ho nia hanoin katak apaga totál pensaun vitalísia ho regalia sira hotu, hamoos hotu kedas husi primeira lejizlatura, 2002 até fim do mundo. Buat aat ida-ne'e labele mosu tan iha ita-nia rai doben Timor-Leste ne'e. Kolega sira balu ohin dehan konsensus, konsensus, konsensus kona-ba saida? Konsensus para ibun temi dehan katak ko'alia apaga pensaun vitalísia, maibé liman sorin hakuak hela. Ne'e ami la iha konsensus. Só bele konsensus ho povu. Tanba povu mak boot liu. Povu maka di'ak liu iha rai doben ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, ha'u halo intervensaun badak de'it katak apaga totál, halakon totál pensaun vitalísia iha rai doben Timor-Leste. Husi 2002 até fim do mundo. Obrigadu. Iha fatin hanesan, deputada bankada PLP, Hermenegilda da Costa Laurentina hateten, tempu to'o ona atu hapara priviléjiu proporsionál sira ne'ebé kria injustisa sosiál ba timoroan hotu, hodi integra ukun-na'in sira-nia titularidade iha rejime kontributivu no seguransa sosiál. Ita hotu ho komitmentu hodi hapara priviléjiu desproporsionál sira ne'ebé kria injustisa sosiál ba ema timoroan hotu, hodi integra ukun-na'in sira ho sira-nia titularidade iha rejime ida bolu naran rejime kontributivu no seguransa sosiál. Parlamentu Nasionál Sesta Lejizlatura hatudu ona vontade no halo ona esforsu lubun ida. Halo andamentu ba prosesu lejizlasaun nu'udar jestu ida hodi rona preokupasaun sosiedade nian. Nu'udar pasu importante nune'e bele konsolida konfiansa sidadaun sira-nian ba Estadu. Enkuantu deputadu bankada PD, Armando dos Santos afirma, revogasaun Lei Pensaun Vitalísia ne'e ba interese Estadu no povu Timor-Leste nian, no tempu ona halo mudansa hodi reforma ba investimentu produtivu, hodi estimula kresimentu ekonómiku no kriasaun empregu. Tenke revoga totalmente, hodi bele orsamentu ida-ne'e ita bele sustenta ba ita-nia povu, no mós bele ba fó sono ba povu ita-nia nasaun ida-ne'e. Obrigadu ba tempu. Nune'e mós deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres, hanesan proponente ba lei númeru 11 hateten, di'ak liu halakon Lei Pensaun Vitalísia hodi hatán ba preokupasaun povu nian. Pensaun vitalísia labele kaer fali ba buat ida seluk, ida seluk, ida seluk. Ha'u lakohi. Momentu ne'ebé ha'u tama mai kedas ha'u hatete ha'u lakohi. Ita hatene tiha ona 2017, mas natoon. Sei ka tela uitoan. Ita-nia povu agora terus. Barak mak terus la, 500 e tal mak sei terus. Tanba ne'e, ha'u mós sente ba ha'u-nia an katak ha'u mós harii partidu ida duni, fundadora ba partidu KHUNTO. Ha'u sente ba todan, ne'ebé ha'u-nia, ha'u mós konvida duni ha'u-nia kolega sira, PD ho CNRT ha'u mós konvida. Oinsá ita bele hamutuk hasai tiha pensaun vitalísia ne'e, labele iha. Tanba ne'e mak iha ne'e projetu rua. Projetu ida ne'ebé mak dehan katak atu halo nia alterasaun lei. Mas projetu ida ne'ebé mak dehan atu hapus totál, mak ha'u tuir mak hapus totál. Mak ha'u lakohi barak, ha'u hakarak ne'e hapus, hapus lalais de'it. Labele tun ba fali aban, ba fali bainrua. Deputada bankada Fretilin, Nurima Ribeiro Alkatiri rekoñese, povu barak mak loroloron servisu hodi asegura família, nune'e estudante sira halo manifestasaun hodi ezije halakon lei pensaun vitalísia, nune'e tempu ona atu halakon lei pensaun vitalísia refere. Tanba ne'e ita tenke sai klaru. Pensaun vitalísia tenke hapara totál duni. La iha tan pensaun vitalísia no priviléjiu sira. Ema ne'ebé de'it mak polítiku sei halo parte sistema hanesan ho sidadaun hotu-hotu. I ida-idak sei fó nia kontribuisaun tuir lei no hetan apoiu hanesan traballadór sira seluk. Portantu, diskusaun no votasaun espesialidade ba lei númeru 11, revoga pensaun mensál vitalísia, sei kontinua iha loron aban sesta-feira, tuku 9 dadeer. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.